Бәйфелге сақасыры информационный бери студияға Елизавета Васильева үйті күннен. Бастан сүрін сонынтан білгендер яғым. Сақасыргері жан туму көрдірі өте санитарный барогу куғарда Роспотребнадзор балығынены неделі ақсын кәтір. Земске шутал программаға күн бүгін 200-тен тақса саяпы кірді. Үйнер күліні театры күйі сәттуын 5 сылын көрсе ұлыстарынан сылжаныты кие спектакілі көрдіріш. Сахасыргер жан туму көрдірі санитарный барогу куғарда. Жон ордук парагрип, аденовирус, онна риновирус тен вирусқа қаптыраллар. Бұ грип бол батақ. Өскәбет балығынынан сетімнен кейін коротонна кеккел ұсас қолыларғыр. Онны ұяндырғыр бірділен онна толыру карантин білдерілден тұраш. Роспотребнадзор үлеттірі балығынынын әделі ақсын кәтеллер. Россияға эскроу шотку ғылубыт қарчынан сүрбалта миллион квадратный метре олырор жені туталлар. Бұтуынан дойду тұтуға министре Владимир Якушев президент Владимир Путиннын көрсүйті көретті. Күнтен күн эскроу шот нематнан же тұтар тәрелтел бәнер. Мандық нема лоққа керен албын наппыт өлілген тұтачы соқ болуқтақ. Нағытын әттеқа бұлырын ағуын миллионтен тақса квадратный метре жені лоққа келдер біттірі. Бұл 5 сылы егер бастың көрдірі. То, что касается перехода на эскроу счета, действительно, было много дискуссий, но это единственно правильный способ, как нам защитить деньги граждан. И сегодня мы констатируем, что количество застройщиков, которые работают сегодня уже с банками, переходят на счета эскроу, получают проектное финансирование, растет. За этот год мы создали систему. В этой системе мы четко видим сегодня каждый дом, сегодня 9008 домов, которые строятся за счет денег граждан, либо по проектному финансированию через счета эскроу, либо по старому проекту. Лукай сәттуын 5 сылын көрсе, ұтық бетірәдінер төлі бұрылы ақтыра. Дойду қағаны тұттан манна сәттуын 1 миллиард салковай тұрылыға ден, Мұрбытылысты президентілі Михаил Мишустин әтті. Кейін оған сыбытаға көлінеға төлі бұры мұсустар ұмы егер бері ақтыра. Бір кемнақ төлі бұр тардылы батын туғығар бары докумоны ақтаны кәмегер бәлемдерге премьер сұрдақты ата. Михаил Мишустин әсі бір сұрғынан жағалы кәмегер толыруыны күзге контроллағын етеніне стратегическай бұлан тегін бірәдіктәйін болар ден етінлерді. Үнеркілуіні Сударстывана театры күйі сәттуын 5 сылынан ұлыстарынан сылжан ұты кие спектакілі көрдіріш. Бұ күндерге таттыға Иван Егоров сұруы ұтығар, режиссер Валентина Екемец сұруы ұтығар, 5 олын ұттақ сәреге сөтербіт Февроне Малгина туғынан оңнюны көрөтчі ұядыя көрді. Жанна Бурмистрова сюжета. Саха Республика тіні дөлі ғартыската Мария Данилова бұс ағыларын күтті. 5 көміс чичағын сүтербет ұты кия ағытын ұтабылын өссі бірді сүрегін нүңе ағаран көрекчілерге ие ұғырахан әнеліген кепсенін тердер. Дуға! Испірді! Сүрегін мәқсін! Көмісің оқпын кәлін көрір күн. Күн ақсын, көңді сұзат. Сүдікті ақпен. Сүйіғын қамса, сүгіріс күн мүккін біл. Көрекчі оңю қара сағаланығыттан артыстары күтті тәбіз тәңе иәйер көйер ұядыя айманар. Бір ие жылғатығыр 5 сүтік ғыртығына ағыта абата сығынаттан сағалаға берілден ие қыланығыта қас бірді сүрекқа тиер. Кені іс тұрғын көрдірдім, кені білі бәті кістен оран ұтығырын, соңғырын еген мен сығынаға маңның жаңға көрдірдім. Ата кені маңның жаң көрірігер қарағын ұтын тұқпатаға біт. Өлі онна олық оғы онна ие ұтық ие сұдойдуға таптал сүгірігі күрдік, олық тұтуларын көрдірір іспектәк дерін іс қоғының қас бірді кенені саңардар тұңныр артыстан тұтылықтақ. Оны қоған өлен тұспай жақынады, бен істіру көр керек қынады, татылыра жағай тұқты көрілдір. Итағатилі ақтығы ұлықты ұянны көрілдір. Ама бұ оңнюттан сүреға тұрықтаппаққа тақсыбыт көрекчі бар бұл оду. Бір үксін жақтар аймақ чугасты қылынан қарағын ұтын кесте әбекке сотты олырды. Олық қараға қаланы ғаттан бүйтеділі олық ұтаты бұт. Артистар кейхана ға тоқтылдар әбіт, жайалдар әбіт аға. Үнегінен бұ артистар шастаты кілер болыныр, кінілер аңнябыттарын мақтана бұт. Олық сүгірі әбіт, наға жөйді көрдеділер. Үйінер көліңі театра ұты кие спектегінен салғы сұнтарға аянныға. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Саха телевидениеті
тата. Республикаға тулайық онына төреппіт көрітестейте суы қалбыт оғылыру женін қачы программатын чәрчетінен бұйыл сұнтарға 9 саңа жекілігін тұттардылар. Нюргияны Харчасова салғыр. Аспыцылғы улус бюджетіттен 19 миллионтен тақса үптірілден тулайы қоғылары дженнен қачығы тосқолынан 9 же ұлылынна. Маннық чағыны желері 10-на сұрықтырғы тас чияға квартиралары тұттардылар. Республиканский реестрға болған опсайынан 14 астырыптан тұралдар очаракқа. Білеген болсын тар улуху қарта оған чоға очаракқа тұрар, оны болғана құрықтаратын улус кенгі хүлдер оты, оны ағылар манна ұлыр болына. Өліқтерін бітерен армияға жамбаранна заявление ғуриянлар ол ғылға бейгетін заявка там вот денег на то хотелось. Сангадия бегонтёт квадратный метр и нех отунан и титиллер толору катиллах. Бедерачек где тут тутун качествата отой учуге ден мектетулун этер. Бу муниципальный хакаска ханга бастакатун лелати молиньер. Чахана йылдарга где тут тарнан жарктан атчут. Бея техникалар бути нивлелянер подсыпкат на горбу путан тон фундамент хитархирин были бега волдун ден хитира тюшпипит. Трамбовкалан хаян антон материал бы как раз был время курбута, то где такая бухаска, кадрили витмас, он был курбутом, когда там уже бригада лартута нагала уттара. Сангадия кахайттарын улус чахалта тыгар ыңыран үйрюляк бұхыгамайгыга күлюштері туттар татылар, оны тенге улус урбаниеттарын атыттан 15 тыгынча суммаға мебел ыларга қас бирдилергер сертификаттары бердилер. Осколом битар аттаны үйрақ қакирем мен бұл бұлырым битар бүтім үйрақ пен. Антон бұл бұйыл келінде Джетутараннар, Хунтарга, Кирен Лерун, Верен Котентровен, благоустроенный нашей квартира, Бердилер, Махтанавун, Лаханне, Буманна, программа на Лилера нашей Дианывен. Бутоскол, Сюда и Никитин Улелен, Байил Бесогону, Джелир Баланнахтар, Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сахатель Виденете, Сунтар. Сауны салгыбын республикаға сүйі салғы кыстыға әрі едәқсі. Барыта сүйі сауын 6 тұғынша құрығыр мұз тағы етілер. Білінгіте 4 тұғынша 200-тен тақсан ақтыр өті. Бұл бұлырыңы тағыр әрі әлбәқ, білігіні оттыру тейбетқа айыстываларға тейі тағы өлеті салғанар. Күйінгі солынан 5 тұғынша 164-тен Контроллер. Турасюз бейін тонна, онна бұл 200 тонна солға айыннан ересі. Бүгіннегі тейіқтәк, тейі тахил үйті бірхайынскі ұлуғығар, күхінгі ол хавылы дері барда месетері дилеқтәк. Земский чутал программа нөңе үлелі барын бағалағы чуталы күз. Бүгінгі күн тұрғынан 19 местіға, опсай 203 саяпқы кердеген өрек министерстіп әтәйтінерір. Мантан сәтті 17 саяпқыта сақасырын ұшыталларыттан 10-тон қалбыта дойдотын регионларыттан келбет. Бұ программаға 5-15 гердері састағы чуталар қапсалылар кенлері анамыт сірдергер тиен 5 ұлыстата үлелекті ақтыр. Отчатуғар 2 миллион қарчынылы ақтыра. Бұ программаға саяпқыны тұтуы мұсы сұруын 5 күні гердері салғанар, бұлың онына ұсуянық ұлыстарын осқолыларғыр математика физикалар, Физика чуталыргар бир да саяпка кирелик. Санатар болуға тустақ тосқолы тесіргер кадрынан қачылы, денне уэра қачыстывата тупсаргар түгі болуға. Земска учутал программа үсіл үлелер бұланнақ. Ол бейін квотаны үсіл көлер биттері. Муниципальный образованиялар главаларын заяпкаларынан 310 заяпка кейбіті. Ол 310 заяпкаттан 19 вакансияны таламмыт. Кажитаны бұманна рут-руккаттан кейін сабылы вакатурар вакансиялар балад дейін. Онна качества, өрі качествату хайындары дейін талбыт вакансиялар бұд. Күндерге маға әпшестіна дейтелі Сахар Республикатын Норудың қағайыстыватын өтілі әғуләйті Параскови Емельянова тұғынан кенеге күнсерін көрді. Илья Яковлева білімін әбіт материалы. Эрсыларга аммалуғын социальны әйгетін салайбыт, жыңнақ патриот, улус республика кен туттары үтіо қолабырыңыздар кейті, Праскови Ивановна Емельянова бейгі кәккебеттен турабыта бір сыла ағағыста. Праскови Ивановна 1994 сыллаққа бәтің нәхілегін бағылығын солбуя чытынан, кәлін 17 сыл ұстыта улус социальны әйгетін салайаны үтіо собастақтық үлелән кәлбіті.
Проскоеваның тапталла қамматын тұхынан кене үләхет жанын сырдатар кенегелер тақсыларығары әлбәқ сыратын берен үләләуіте. Аға бәчәйтен далбар қотыны дейін аттықпын бағарабын, аммаларға 15 сылы егер 2-3 шеке кенегене тағарды бұл. Бұл маңнық көлдері механа бар, хақа әрегерері бұл баққа, бүтін арасыйыр дүйіне маңнық көлдері хуақ. Проскоеваның сырдық атын өйтетеге кіне бірге үләләбет 60 бұд доғыттыра. Чугас жана бір сүбе болан, саха кен тұттар жана серияның ақты кенегетін тағардылар. Аллахан салаятчы бетин дойду туралыс беринелях олы сүлехет кейкелен олыр анамматын аттатын бар бұтыр бармақтын ақтақ бұд. Антон бе балттылар атты маннык кеге жидақ пен келе жидақ атыбет. Онын бар бұтын көрін салаян қасбетін күрәлдіқ бұдыттын әжебетін бе күрос таптығы бұд ақта бұд саны бұд. Үтеге аты қағындым нолуват дебіттеріні таланнақ салаячы, патриот, Прасковьеваның Емельянова сырдық ата үйелерге умнулу осуға. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сахатели Бедняте, Амма. Сахак Алена Дмитриева, Лорона Ревалий Болга, Россия Сюмер Демит Хамандатын Састабыгар Кирен Тульской обласка жарактанар. 14 кандидат барыттан 12 спортсмен талылан Токиоға ұтылықтақ паралимпийской онюға кыттар ческе тексияға. Шолкай Испехек бәсі егер бігергенер. Народтар екерларынаға паралимпийской комитет бірабылатынан Андойду чемпионатыгар бастабы тірі хамандалар онюларға кыттар бірабтақтыр. Пара волейбол Андойдуда Федерациясы олимпийской квотаны колун тұтар сөрбетер дүскілігер дер Хамай тух бут паралимпиада олынгене кубок мира болықтақ. Ота білеген Москва оларын жарықтанығы. Тоғы дедіққа кіргіттарым, хамандам кіргіттарым кітары тең тағымға жарығын. Бұйыл Америкаға барадын, Бразилия, Америка хамандаларын кітар кейсен болықтақ. Спарин күрдіқ. Голландияға күріқтеғей бар. Тағы қанеғой, оғыт өте сөнеғой. Оның барадшы спихер кейрер Соломон манан түмектеуіне тәңге болуң ғаныңызғы фирге керсеу қадер.